Bonjour, cette présentation est destinée à ceux qui ont un animal de compagnie, chien, chat, cheval, oiseau, qui aiment la nature et le naturel. Philippe Motte a fait carrière dans l'alimentation animale. Passionné de nature et de produits naturellement efficaces, il est heureux aujourd'hui de vous partager les solutions pour chérir votre compagnon à quatre pattes. Pour ceux qui n'auraient pas reçu ou lu le livre gratuit, voici un récapitulatif des petits bobos qui peuvent gâcher une belle journée de balade ou même à la maison. Cela peut aussi arriver. Si cela arrive, qu'avez-vous à disposition dans votre pharmacie? Pansements, alcool pour désinfecter? Les pansements ne seront certainement pas efficaces avec les poils. Et il ne faut surtout pas utiliser l'alcool sur un animal. Vous feriez plus de mal que de bien. C'est pourquoi je vous propose aujourd'hui la trousse à base d'aloe vera. Elle est facile à transporter et contient tout ce dont vous avez besoin pour soulager votre animal. Ceci permettra d'attendre en toute quiétude une éventuelle visite chez votre vétérinaire si nécessaire. La première des choses à faire en cas d'accident est d'utiliser l'emergency en spray sur la plaie ou sur l'hématome, mais aussi dans la gueule en cas de déshydratation ou de coup de chaleur. Ensuite, pour soigner les plaies à la place du pansement, la Concentraide va permettre de cicatriser beaucoup plus rapidement que des produits traditionnels. Elle est sans effet secondaire indésirable. Pour les troubles musculaires d'articulation, vous devez utiliser la thermolotion. Pour l'application, il faut masser le plus longtemps possible. Vous pouvez nous croire, sur parole, ils adorent et cela leur fait vraiment beaucoup de bien. Pour cette pharmacie, nous allons maintenant voir le prix. Si vous achetez séparément ces trois éléments, le coût total est de 69,59 €. Pour avoir tous ces éléments à portée de main, la trousse à pharmacie Aloe Vera complète coûte 62,77 €. Actuellement, vous pouvez profiter d'un tarif réduit à 49,60 €. Mais également, nous pouvons vous offrir les frais de port. Cette offre est valable pour les 30 premières commandes. Cliquez maintenant sur le bouton rouge pour bénéficier de cette offre. Une fois que vous aurez pu constater sur votre animal les bienfaits de l'aloe vera, vous pourrez aussi en parler à vos amis et ainsi bénéficier de bonnes réductions. Pour cela, Philippe Motte vous contactera et vous expliquera la démarche à suivre pour en bénéficier. Je vous remercie.